Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito iti Timek Tinamnama, may sa Timek ngagpukpukaw ani Apo Isus umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Naimbag nga oras yu gagayem, dahito manen ti gayem yu ti radio, Pastor Vic Ariola III. Agyaman kami tadumdungeg kayo, iti daytoy nga programa, sa dinuman apagurasan ti lubong, apagdingdinggan nyo, kablaawan da kayo ti na Christian One, na bindisyonan akablaaw gagayam ken kakabsat. Sigon ti kunayan ti opisina tayo, nga dan 30 anas nasyon, nga pagdingdinggan dagiti Ilocano, iti programa Timek Tinamnama. No manggigan yumet daytoy programa iparanod yumet ipadiguyo kadagiti karubayo wenno gagayemyo sa dinuman ngayanda. Tapno mabindisyonan damet iti na panagtingeg kadagiti sasaw ni Apo Dios. Ipakaammo yumet kada kami no sa dino nga lugar ti pagdingding kanyo. Agyaman kami launay. Tadda kay dita. Iti kada Domingong nga dumteng dahito nga programa ti kararag dagiti Prayer Warriors Team. Iti Timek Tinamnama. Agtalinayit kayo ana salunat nga na espirituan ken na fisikalan. Ket maddan kay ti bendisyon ti Apo. Umay kadagiti pagtaengan yu iti naldaw-aldaw. Ti programa Timek Tinamnama. Ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Kada kayong agbuybuya, iti live stream, live, ken kastamet, kada iti na duma-duma, nga pagdenggan, ken pakasarakan, na ito'y a programa. Iagyaman kami launay, nababaen, ti stasyon ti radio, DJHT 77.7 FM, Airwaves USA. Ipaay na daytoy nga programa, manipod ti programa. Dito'y Loma Linda, California. Katita agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, anyan nga nagimbag, imang lukib, kadagiti sasaom. At numabalin mi, nga awaten Apo, dagiti nakaskas daaw, nga addang ti panakaisalakan. Ikararag mi, dagiti kakabsat agagayem, nga agdengdengeg kadagiti 30 anas nasyon, at dadaapo dagiti parparikot da. No masaksakit da, no masapol dati tulong o Apo umasideg ka kadi kadakwada. No dadang agladladingit nga po ti pupusay ti paset ti pamilya. Liw-liwaem ida Apo. Agyaman kami ti karim, nga sinuman amamati uray no matay, agbiag tupo. Tulungan na kami agmatalek tinagdawalda. Agururay dayta na indakla na panagparang ni Apo ni Jesus. Agbiag kadi kami iti kinasanto. Mabalin mi kadi Apo, ti makipagnaken ka. Intong dumteng ti panaglimdo. Intong dumteng Apo, nagiti panakpakasubukan iti biyag. At daka kadi nga mga yaon kada kami. Mga rayat kada kami. Nagbibiyag kami man ti baso. Tulungan na kami mapagbaligyan mi, ikinadakes, ket mapan kami ken katiday ti nga. Agyaman kami unay, nanayat ka nga Diyos. Nga iso nga kamangan mi, iti daytoy akan ito, agsipot na tinawat mi ida. Tinapataganagan na po, may Jesus. Amen and Amen. Jesus,
kasano ti panakaisalakan ti tao. Adda kadidi kiti addang nga mabalin tayo nga aramiden. Bueno, hayaten nagakabsat. Ti saludsod anya ti panakaisalakan, isu ti panakayaon ti tao kadagiti pagdaksan ti basol, manipod ti basol matlaeng, ken ti agnanayon a patay. Kasano? Babaen iti panangikaro ni Kristo. Ti panakaisalakan gagayem ket napaypayso. Ket daytoy kasapulan ti tunggal puso. Masapol ti tao ti panakaisalakan. Tati Roma 1 versikulo 23 kunana to isuda amin nagbasol daket agkurang dati dayag. Yapo di. Asinulaeng ti pakabalinan tayo amay salakan. Iti libro iti Aramid kapitulo 4 10 ken 12 ken kastamet iti Matthew 1 versikulo 21 kunana ti kastoy gagayen basaak ti nasanto na surat. Amoy da kay amin ket iti amin nga umili ti Israel. Natinagan ni Jesucristo at taga Nazaret isu inlansayo ti cross ket pinagungar ti Dios kadagiti natay. Ket awan ti sabali apakay salakanan uray siya sino. Awan ti sabali anagan ti babaen ti langit anayted kadagiti tao apakabalinan tayo amay salakan. Awanen ti sabali anagan ti babaen ti langit. Apakay salakanan tayo no diket laeng tinagan ni Apo tayo Jesucristo ayaten agagayen. Anya kaditi puno kasasaad tayo. No apay nga masapol tayo iti maisalakan. At dito iti kiti upat akasasaad ti tao. Umuna, gaputa na tayo, nayanak tayo, ama nagbasol, natawid tayo nga basol, kadagiti mununa nga naganak kada tayo, dadan kini Eva. Dahito iti pudno kasasaad tayo gagayen. Nayanak tayo ama nagbasol, awan ti perpekto na nayanak. Managbasol tayo. Idin nayanak tayo, ket nakita tayo tilawag, at dadadya nga basol, apaset ti dara tayo. Ti may kadwa nga puno kasasaad ti tao, iti Efeso 4:18, ibaganat tayo nga, nasipngetan tayo unay, iti panakaawat, kadagiti bambana. Nasipngetan unay, iti panakaawat tayo, iso nga, no dadumahan tayo nga pagbibiyagan, dagiti panakaammo, agaramid ti na imbag. Uray pa no daduma, agbasbasa tayo ti Biblia, sumrek tayo di kapilya, rumuar tayo mo pailaeng nga napilyo. Iso pailaeng mo, dahil tayo kasasaad tayo, agsao ti dakes, agaramid iti dakes. Ket saan tayo nga makayayo, uray ti panakaawat tayo, at dada kakabsat, nga nakillo. Dahil ti may kadwa, nga kasasaad ti tao, nasipngetan ti panakaawat na. Ti may katlo, napunpuno ti puso ti tao ti kinadakes. Hindi lang namin sa nga rabi, dati may sa alalaki nga napan ng darup, ti may sa nga pagtayangan, iman lalakay babakit dan. Ang lalangin nala, dagiti sanikwa, ken dagiti kukukoda, ginudas na pa'y dagiti biyag, dagiti duwa, malakay ket bakit. Kasta ti agramaram nga kasasad ti tao, iti puso na. Dakes gagayen. Di may katlo, ibagbaga na dito. Hanlaeng nga basit no dikiti, napunpuno ti kinadakes, dahil nga tao. Mapantayan ti may kapat, nga kasasaad ti tao, udno kasasaad mo, iso dayjay, natay tayo anay spiritual. Hindi nagpasturak di Lawag City, kadagiti nabayagen nga panawen, o patapulo nga tawen tinaglabasen, napang kami
nangas kasabad ijay San Nicolas, Ilocos Norte. Ijay San Nicolas, Ilocos Norte at dati rangtay nga sumilpo iti syudad ti Lawag. Agapukay ijay nangalisan da kayo nga taga Ilocos Norte. Nagsipud taawanan ti pagluganan mi piyesta idi ti syudad ti Lawag. Iso nga manipud ijay San Nicolas kinunak na idi kaduak nga panglakayen. Magnatalangan rin kapsat da eksersiso ta. So nagnagna kami. Kabayatan ti panpanag namin iti rangtay nga sumilpon iti Lawag. Ijay baba iti rangtay iti syudad ti Lawag. Adu dagiti ragragsa. Ta piyesta ket. Adu dagiti bambanag aramiden ti tao. Mapanggastuan da ti kwartada gapo iti ragragsak nga saan naggibos nga kunada. Idin nakatinga kami jarangtay ti Lawag. Makita mi dagiti rumimat-rimat nga silsilaw. Dagiti agtaytayek dagiti makatitileng kang kanta ken pukpukaw ken ririyaw ti ragragsak ti piyesta ti Lawag. Pagamuan langanen di kaduak nga panglakayan nagpukaw ket kinunana anyan lakit din ta nagadu dagiti natay. It kunat brother sa dino iti dagiti natay. Pastor ko na dagitoy natay dami nan dagitoy papastor. Simibiyag damay. Ti kahit nasa uwan natay da ana espirituan. Natay da ana espirituan. Kasta ti kasasaad ti tao. Kabayante ko na ti Efeso 2 versikulo 1 natay ana espirituan. Digiti upat. Apudno kasasaad ti tao. Mayanak ama nagbasol nasipngatan ti panakaawat na napunpunno ti puso natin kinadakes ken natay ana espirituan. Anya ti mabalinan ti tao nga mabalbaliwan dayta nga kinamanagbasol na at dakatigundaway na pay gayem na dayta nga tao no sika managbasol ket balbaliwan ni Apo Dios. Alaga gayem iti libro ti Roma 3 versikulo 19 ken 20. Kastamet di libro ti Jeremias 13 versikulo 23 ibagana ditoy mabalin aya ti taga Ethiopia sukatan na ti kudil na wenno ti leopardo kadagiti labang na. Kasta mabalin yu met kumati agaramid ti naimbag da kayo amayruam agaramid ti dakes. Bueno gagayem kinagpaisuanan na adda dagiti ad-addang nga nasken nga ramiden ti managbasol nga tao tapno maalaw ni Apo Dios. Adda kadi dagiti nasken unay iti panang sapol ti tao ti panakaisalakan na wen addada. Ala Apo panasin tayo akitain dagiti upat dagiti kanaskenan nga addang ti panang sapol tayo ti panakaisalakan tayo panang balbaliw ni Apo Dios kadagiti panagbiag tayo. Mapantay yo muna. Masapul na tinasantuan na surat. Hindi mo na nga paset ti adal tayo, iti-temek tinam na mainadal tayo may papan, ti kinapateg, dagiti sasao ni Apo Dios. Masapul ti managbasol, tinasantuan nga surat, tasadyay, ti pakasapulan tayo, dagiti damdamag, ken sukimat iti biag ag nanayon. So nga masapul tayo tinasantuan nga surat. Nagbibiyag tayo ti kinasipnget, ti sao ni Apo Dios, isu ti dana, kadagiti pagnaan tayo, apang sapul tayo ti lawa, iti kinapudno. May kadwa, ijay Isaiah 42, versikulo 22, ibagana ditoy, nga ti managbasol, masapul na ti kumitkita kay ni Apo Dios. Ni Apo Dios ti kitain tayo, hanga digiti karkaruba tayo. Daduma, addaken adu ti panangkit kita tayo kadigiti sabsabali ng hantay mat makita digiti bagbagi tayo ito do tayo digiti tattao adamay sa nga nakatudo nga madamot talo nga nakatudo kada tayo ni Apo Dios laeng ti kitayen tayo agsiput iso ti manlubot ken mangisalakan gagayem ken ayaten nakakapsa kumita tayo ken ni Apo Dios ang digiti pagkapkapsutan ti iglesia
pagkapapsutan dagiti Kristiyano, akarubo tayo, wenno katrabahuan tayo, wenno kakabagyan tayo, oray papanglakayan da, wenno opisyales sa iglesia, ang dagiti pagkapkapuyan da. Yad adutay kadi kitain, yad adutay kadi iti panangitandudo iti ayat. Ket ibasbasit tayo mo't wenno pukawen tayo dagiti kinadakes wenno ilem, wenno nyaman nga dakes apanggep, wenno dagiti panangsipsipot dagiti dakes nga panangsipsipot kadagiti sabali at tattao. Ni Apo Dios ti kitaen tayo gagayen. Tadayta ti kasapulan ti maysa Kristiyano no kayat natagtalinaed na makipagpag na kini Apo Dios. May kadwa, inadal tayo kumita kini Apo Dios. Tiyo muna, masapol ti tinasanto na surat. Ket mapantayon ti may katlo, masapol na ti mamati ti Ebanghelyo ni Kristo, Roma 1, versikulo 16. So kadda kami nga magipukpukaw ti Ebanghelyo. Naibagat tatay nga datalupulon nga nas nasyon, ngayan dagiti Ilocano akakailyan, ken kadaraan, agdingdingin, takunana, ti Ebanghelyo ti pagarian, may kasaba, may sadayta nga testimonyo. Agsipot adda tayo, iti maysa nga grupo, maysa nga grupo, dagiti mamati, nga mangipakdar, iti damag ti kinapudno ti Ebanghelyo kadagitoy nga aldaw. Maysa kasapulan tayo. Sukimaten tayo dagiti sursurat. Tasadyay. Isu ti pakasapulan tayo. Iti kinapudno may papan ti panakaisalakan ni Apo Dios. Iti Iglesia Adventista del Septimo Dia. Kaskunayan ti United Nations kakalsa. Adaanen 213 duagasut sa ngapulo ket tallo nga nasnasyon nga naaboten iti Ebanghelyo nga ikaskasaba ti Seventh-day Adventist Church, Iglesia Adventista del Septimo. Inja kamo adda sa baling iglesia nga nakadanon ng dayta. Adda damot ti sangapulo na surok. No di pamati tayo lain kati panangyas kasabatal ti Ebanghelyo dito ilang Pilipinas, muna ito'y Amerika. Haan tayo nga matungpal ti kunat ti Biblia nga in kayo ti amin na lubong. Iglesia Adventista gagayem agyaman akit napakumbaba nga mga bunannag. Adadwagasot sa ngapulo ket talon nga nasnasyon. In United Nation kinunana nga daytoy pala ti iglesia nga inabot nan ti kaduan nga nasnasyon nga pakikaskasabaan ti Ebanghelyo. May isa nga managbasol gagayem. Tapno madanon tayo dayjay kinapudno nga kaskasabat ti nasantuan nga surat, masapol met nga mamati tayo daytang Ebanghelyo. Nga may kaskasaba iti entero nga lubong. Ket sapay ko magagayem, ta may raman tayo nga bendisyon. Babayan ti panagdengdengeg tayo dayto yung programa ti radyo, ken panagbuy-buya yu ti Facebook, ken YouTube, ken daduma pa yung pagbuyan. Tapno damot ti gundaway yu, nga mangsukimat ken mga mo, ti plano ni Apo Dios nga mangisalakan ken kaken kanya. Mapantayo di jay may kapat. Anya kadi dagiti nasken, una iti panangsapol ti tao ti panakaisalakan na may kapat. Masapol na nga orayen ti panagsubli ni Apo Jesus. Gayem, mailiw ako na kumita kini Apo Jesus. Mailiw akon panakipagnaed ko ken kuana ti sagsagana nga lugar nga awanen dagitoy coronavirus. Dito'y Amerika. Sa nga gasot 56 nga ribon nga tattao. Iti addan anatay. Entero nga lubong addan dandanin 7 aribo dagiti. Natnatay gapulayang daytoy saan nga makita. Nagubat. Isu iti sakit. Namangkit kita dapay laing iti bakuna wano agas tapno maputed ken mapasardengen ti COVID-19 gagayem ken kakabsa. O masapol tayo. Ngay sagana dagiti biag tayo. Tidandanin panagparang ni Apo Isus dayta ti may kapat narebeng nga amuan ti daytoy nga addang.
iti maysa nga Kristiyano, nakayat na iti maisalakan. Asino ka diti pudno nga isalakan ni Apo Jesus? Iti Hebrews 5 versikulo 9 gagayem kinunana, ket idinto anaaramid nga awan ti pagkurangan na, nagbalin nga isu ti nakin aramid ti agnanayon nga panakaisalakan kadagiti isu amin nga agtulnog ken kuana. Into nagtulnog tayo ti ebanghelyo. Into mapantayo ken ni Apo Jesus ket awaten tayo nakas personal manubot tayo. Lakamen tayo ti bang-ar. Lakamen tayo ti pamakawan. At danda jagon daway tayo ngagtulnog. Ken sumurot ken ni Apo Jesus. Dagiti tattao kunada agtulnog kami tapno kayat mi ti maisalakan. Kamali dayta. Naisalakan babaen ti dara ken panakay bartay ni Apo Jesus si Jay Cross isu agtulnogak. Agtulnogak. Dayta met ti supapak ko ti ayat ko ken ni Apo Jesus. Saan ket di nga agtulnog tayo kayat gaputa kayat ti maisalakan. Kamali. Agtulnugak agsipud ta insalakan nakon ni Apo Jesus. Hallelujah. Insalakan nakon manipud ti basol ken ti parabor na. Isalsalakan nak tinaldaw-aldaw manipud kadagiti adu nga pakasuutan iti biag. Yan dumteng to ti tiyempo nga ito naman. Isalakan nakto. Isalakan nakto. Iti pagarian ti Dios nga awanan ti kinadakes. Kinawanan ti panagsisina. Gagayem, may salakan tayo. Manipod ti basol, babaen ti panamati tayo laeng kini Apo Hesus Kristo. Ket iti Hebrews 7 versikulo 29 kunana gapuna mabalin na nga isalakan inggana ti awan pagkurkurangan na dagiti umasideg ti Dios gapuken kuana nalawag gagayem. Kunana pay tayo isu agbiag nagnanayon tapno ibabaet na ida. Ibabait na tayo kinaldawan. Masalwadan tayo kadagiti panakay tibkol tayo. Ma-allow tayo kadagiti adu nga pagkurkurangan tayo. Ken adu nga kinakillo nga pampanunot tayo. Kagayem si waywaya nga awan bayad na ti panakaisalakan. Libre. Umay kayon, idjaya ni Apo Jesus, tilibre nga panakaisalakan. Isut bendisyon ti Diyos kada tayo at tao na Salmo 3, versikulo 8. Kagayem, no ikadeng tayo ti biyag tayo. Di pa nagbiag, ti kinam nagtulnog. Ken biyag, nga magnan iti kinasanto. Si ayat ni Apo Diyos nga mga rakop. Si ayat ni Apo Diyos nga mangtagikwa ken ka ita nga kanito. Numapan ka ken kwa nakit paglikudamon iti basol mo. Ket ni Apo Jesus ti palubusan. Amang ituray iti biag mo nangasikan ti agbiag. Galatia 2:20. Hindi ket ni Apo Jesus ti agbiag kanyak. Agbiag ken ka. Iti dayto yung aldaw. Ti sumagmamno panawen pinaglabas. Amok ti maysa a tao nga idi agtawen ti 16 naibalod. Ubing pay. Naibalod agsipud ta naduktalan nga nagtatakaw. Napanatinakawan dagiti karkaruban na. Napanatinakawan ti maysang eskwela. Napanapay tinakawan ti maysa nga kapilya. Gaputa naduktalan iti maysa nga pagtaengan kabayatan iti panagsabsabrot na digiti sanda nga kukwa. Iti kinbalay na yaban na iti autoridades. May digiti pulisya dagos ket pinusasan da, dinanyos da. Ket naibalod piman da ito yung ubing 2016. Idin rimwar manipot ti pagbaludan. Agsipot na nawayawayaan, agsipot na dimtengen isumagmamano matalo nga tawen nga panagyan na di pagbaludan nay karonan ti basol na ti panagtatakaw na panang sabrot na ti san nga kukwa
Hindi na dan nga si waya-waya intultuloy nga latat ti nagararamid ti dakes. Agpatpat na nga gininom, agsugal, agaramid din kadagiti bisyo, panagbababae ken dadumapay, nga isu nga pakaitibkulan, ken pakapukawan kadagiti ato nga tattao. Nagdinamag daytoy nga ubing, nga idinrimuar iti pagbaludan, han nga nagpatingga, han nga nagparbeng, han narinik na kadagiti tallo nga tawen, panag-aramid na iti dakes ket naibalod ti tallo nga tawen. Idagtawen ti 20. Naisurot kadagiti tattao nga napan nagdingdingeg ti kaskasaba iti maysa met lang nga pagtaengan. Maysa nga Bible study group. Grupo dagiti 10 ket 3 lalaki ken babae agad adal na tinaldaw-aldaw ket insurot ti maysa kadagiti jay nga attenda. Ket kabayatan ti panag dingdingeg na ti daytoy nga rabi kinunana mabalin kadi nga iraman dakmat iti grupo yo. Isu nagbalin nga isu ti may ka-10 ket 4. Ket rinabing agad adal daging gadang inikanda ti Biblia aging gana nga daytoy nga ubing nga nagbalinan nga baro nasapulan na ni Apo Jesus. Kabayatan nga naglepas dayta nga adal. Imbaga na ti Pangulo dayta nga grupo nga kayatnan ti Agbang Pisar. Kinunana managbasolak adu dagiti nagdalanak a kinadakes. Mannanakawak, mamartekak, nalingak agsugal, managbababai ken anyaman nga kinadakes adamin kanyak. Ngimdimtengen iti panawen nga isukok ti biag. Ket agpatinggamet ten dagitoy a bambana. Daytoy nga tao tiud-udi ti panagbiag na nagbalin a ministro ti Apo. Ket kabayatan iti panagbalin na nga panagministro ti Apo imbaga na dagiti testimonyo na ngararami na tinaglabas. Dagiti tinaktakaw na no adda laki ti sanikwana na pan na binayadan kadagiti nga balbalay nga nagtaktakawan. Insubli na ti kwarta pay iti iglesia nga tinakawan na ora dagiti eskwela ken dagiti banag na napait nga nararamid na ti sabali nga tattao, inaramid na ti kabailan na. Tapno mabayadan na ket may karo na dayta kinadakes. Kapuitan nagbibiyagan iti lawag kiti kinapud. Sang nga nabayag natay daytoy nga ministro. Kiti maudi na testimonyo na sakbay nga napulsot ti angas na. Managbasolak launay nga magyaman akta ni Kristo at dan iti pusok. Ket kayat kun ti aginanaken Kristo anatal na iti biag ken ti konsensya. Nagayem ken kakabsat. Kayat mo kaditi may salakan. Naibagak tatay na kiti upat. Akasasaad tayo. Amanagbaso. Injayak mo't kada kayo na kiti upat. Noan niya ti aramidan tayo. Ikang ronan na launa iti may kapat. Nudenggan tayo. Titimek ni Apo Jesus. Tikas kasabat Ebanghelyo. Nasika. Awati mo ni Apo Jesus. Rugyamon ti baro apa nagbiag. Itanta dagon daway mo. Mapan ka kenkwana. Awagan na ka ni Kristo. Iti dahi tingal da. O Apo, managayat unay. At dadadig iti kakabsat. Nagdingdingeg ti dahi ito nga radio. Nangaganda Apo, dagiti addang. Tapno mapasanto, dagiti kinamanagdakes apa nagbiag. Tulungam idawa po. Pastrakendakan akas manubod da. Ken mangisalakan da. Tulungam ida po. Tinadakkel da nga na espirituan tinuldawan da. Agyaman kami launay.
Idindamag ti panakay salakan, kay may ti da ito yung aldaw kan oras. Agsipot na tinawat mida, pinapatay hagan na po nga Isus. Amen.